Оттон сайыҥҥы оҕо сынньалаҥар Леонид Керенскэй аатынан Амматааҕы лицей «Старт в космос» бырайыак күнүскү лааҕырын үлэлэтэр. Манна 45 оҕо техническэй уонна естественнэй наукалары үөрэтэр, ону таһынан Амма сирин-уотун, үүнээйилэрин чинчийэр. Бэлиэтээн эттэххэ, «Старт в космос» бырайыагы 2018 сыллаахтан Константин Циолковскай аатынан Россиятааҕы космонавтика академиятын Илин региональнай отделениетын секциятын салайааччыта Амматтан төрүттээх Саргылана Захарова салайар. Бырайыак чэрчитинэн үөрэнээччилэргэ республиканскай олимпиадалар сайынын лааҕыр тэриллэн үлэлиир. Быйыл лааҕыр күнүскү буолан лицей иһинэн 4-5 оҕону дьарыктыыр. Оҕолорго уруоктар буолбакка дьарыктар диэн былааннаабыппыт. Эргэх, интэриэһинэй күн аайы уларыйа турар. Холобура, билигин информатика уруогар араас программанан, приложениенан ракета уруһуйдуу сылдьаллар. Ону сылдьаҕын сөбүлээтилэр. Лааҕыр дьарыктарын лицей учууталлара толкуйдаан, оҕолор интэриэстэрин тардар гына араас сэргэх тэрээһиннэри ыыталлар эбит. Информатика дьарыгар оҕолор улахан үөрүүнэн кэлэн саҥа хайысханы баһылыыллар. 2D графиканы үөрэтээччибит иллюстратор программаҕа. Оҕолор манна бэйэлэрэ логотип оҥорон таһаарыахтаахтар. Ону логотиптарын биһиги уже этэргэ дылы бу термоприеһынан таһаарыммыт туохха таҥаска түһэриэхтээхпит. Күнүскү лааҕырга юнармия байыаннай-патриотическай хамсааһыныгар сылдьар оҕолорго ураты болҕомто ууруллар. Оҕолор эт-сиин өттүнэн чэгиэн буолалларын инниттэн араас спортивнай дьарыктары ыыталлар. Сарсыардаттан зарядкалаан, сибэккилэргэ уу кутан күннэрин саҕалыыллар. Аспыга экскурсия барар дьыппытына элбэх аҥаны билбит. Космос, институт космофизики барар дьыппытына элбэх билбит. Күн, күн аайы тоҕор хаҥа событие болар. Лааҕырга элбэхпит. Бары үөрэ дьэ. Улаатахпына исследователь турук дуухмаран. Тумнай дойдулар миэстэлэрин тух. Тугу сөбүлээтим, оттон биһи полка экскурсия буолбут, уонна веревочный парка сылдьыбыппыт. Астыммытым. Уонна онно биһи занятиелыыбыт математика, информатика. Маны таһынан лааҕыр иһинэн Амма сирин-уотун үүнээйилэрин чинчийэр анал бөлөх тэриллэн үлэлиир. Хомуйбут матырыйаалларынан оҕолор аны кыһын научнай үлэ суруйарга холонуохтара. Лия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.